Saludos estimados alumnos, en esta ocasión les traigo un diagnóstico rápido, efectivo para detectar fuga de corriente o ausencia de corriente en el sistema de encendido secundario. Este vehículo tiene un código de falla P0304. Para los que ya conocen este tipo de código, bueno, es falla de cilindro en el cilindro número 4. Entonces vamos a ocupar nuestra herramienta de diagnóstico para sistemas de encendido secundario, que es esta pequeña sonda o una pinza captadora de tipo inductiva para ver cómo están funcionando los, los los cables principalmente del sistema de encendido. Y bueno, tenemos aquí nuestro osciloscopio y vamos a montar esta pinza sobre el mejor cable, o en este caso sobre un cable que yo pude notar que es diferente a los demás. Si se dan cuenta, este cable es diferente al de acá, ¿correcto? Ese cable es diferente al de abajo. Se ve que se lo han cambiado y es diferente a los demás. Y curiosamente es el que mejor jala. Curiosamente ese cable es el que mejor funciona. Lo podemos ver aquí en la gráfica. ¿Sale? Ahí nos está marcando una perfecta gráfica. Nos está marcando pues su funcionamiento de manera correcta. Nos está mostrando el tiempo de encendido. Y bueno, pues podemos ver que también está corto de tiempo. Tenemos menos de 1 milisegundo de quemado. Pero bueno, finalmente sí se alcanza a ver el funcionamiento de esa bujía o de ese cable. Cuando lo pasamos hacia el otro cable, en este caso al de su compañero, ya lo cambiamos de posición. Bueno, podemos ver que no detecta ningún trabajo, no detecta nada, no detecta que esté trabajando este cable. Vean, al parecer tiene tiene ahí una falla de pues, a lo mejor mucha resistividad del cable. Lo vamos a pasar a otro cable. Vamos a pasarlo por ejemplo a este de acá, y si se dan cuenta tampoco marca. Entonces ahorita los vamos a quitar y vamos a medirle su resistencia y vamos a pasarlo por último al otro, y ese sí marca. Vean, ese sí marca. Entonces bueno, pues vamos a cambiar esos cables, vamos a checarle su resistencia para ver si ahí está la falla. Y bueno, vamos a escanear este vehículo que no tiene el check prendido, pero al parecer presenta una falla en el motor. Y bueno, vamos a ver qué es lo que tiene. Vamos a escanearlo con nuestra fabulosa X100 Pad. Ok, tenemos aquí, vamos a leer los códigos históricos. No hay códigos históricos, los códigos pendientes, y ahí está. Tenemos un P0304, es decir, un misfire detectado en el cilindro 4. ¿Qué es eso? Bueno, pues es una falla aleatoria de combustión en el cilindro número 4. Eso es lo que es. Dice que la falla de cilindro o el fuego perdido del cilindro se refiere a una combustión anormal, a una condición de combustión anormal de la combustión de los gases en el interior del cilindro por varias cosas o razones durante el trabajo del motor. La ECU detecta este misfire de modo que daña el catalizador, el convertidor catalítico. Es decir, los misfire dañan al catalizador porque no queman el combustible, y el combustible pasa crudo, entonces empieza a pasar hidrocarburos. Dice, la mala función o la luz 1000
puede prender y el motor puede apagarse o fallar. Esta falla o este código de falla indicada por la ECU detecta que hay un fallo de encendido en el cilindro número 4. Entonces, bueno, pues vamos a diagnosticarlo, vamos a ver qué onda. Vamos a utilizar nuestro osciloscopio para detectar el comportamiento de los cilindros a través de nuestra pinza inductiva. Entonces, acompáñenos, vamos a resolver esta falla. Ya quitamos los cables, de ese Volkswagen. Y bueno, quiero que noten que en efecto hay uno que es diferente. Entonces, ahí está, uno es diferente. Pero curiosamente el que es diferente sí está trabajando. Y vamos a medirle su resistencia. Hay una norma que dice, más que norma es como una especie de regla, ¿no? Que no es una regla absoluta, una regla como que muy, ¿cómo les diré? Muy oficial. Realmente no es una regla muy oficial, pero nos da un parámetro de cuánto debe de tener de resistencia un cable. La regla dice que debe estar entre 3 y 5 kilo ohms por cada 25 centímetros. Entre 3 y 5 kilo ohms. Este cable tendrá a lo mucho medio metro, es decir, debe de tener entre 6 y 10 kilo ohms. Entre 6 y 10 kilo ohms. Y vamos a medir la resistencia que tiene este cable para ver cuánto tiene. Y vean, tiene 75 kilo ohms, o sea, es mucha resistencia. Pero bueno, finalmente, aunque sea mucha resistencia, está trabajando. Que no está dentro del rango pues óptimo, pero está trabajando. Entonces, este no es el problema. Vamos a medir este otro, cuánto tiene. De hecho, aquí estos cables te dicen su resistencia. Aquí dice que tiene 5 kilo ohms. A ver si lo puedo enfocar. Ahí está. Si se alcanza a ver, dice que este cable tiene 5 kilo ohms, o ese es su rango de operación que debe de tener este cable, ¿correcto? Entonces, pues sí, normalmente yo creo que no ha de pasar igual del medio metro, ha de tener unos 40 centímetros. Entonces 5 kilo ohms es una resistencia pues adecuada. Pero, pues vean, está fuera de su rango de operación. Ahí está. Tiene 6.5 kilos. Y obviamente también ya están muy sulfatadas sus terminales. Ahí está. 6.4 kilos. Ya está fuera de rango y aparte está muy sulfatada ya sus terminales. Vamos con este otro. Este es más corto. Pero igual debe de tener sus 5 kilos. O más o menos por ahí debe de andar. 6.8 kilos. ¿Correcto? 6.8 kilos entre punta y punta. Y vamos con el último. Y este no mide resistencia, no tiene. Este cable está abierto, aquí está la falla. Aquí está la falla. Aquí ven, no marca. Ya le estoy presionando. Acá también. Y no. Aquí está la falla. Cables de bujías. Entonces vamos a cambiar los cables. Y vamos a ponerlos, vamos a medirlo, vamos a escanearlo como lo hemos hecho. Y vamos a ver qué sucede. ¿Ok? Continuamos. Continuamos, estimados alumnos. Y ya compramos los cables nuevos.
Estos son los cables nuevos de esta marca. Buena marca. Me hubiera gustado encontrarlos en Bosch, no lo sabía, pero no hay problema. Y vamos a medirle la resistencia a los cables nuevos. Y bueno, todos deben de estar entre 6 y 10 kilo ohms. Todos, porque pues ninguno excede el medio metro. Entonces vamos a medirlos. Uno aquí y otro acá. Y este tiene 6.60, 6.6 kilos. Perfecto. Muy bien. Ahora vamos a medir este. $9.8, casi 10, pero es más largo. Este es más largo. Vamos a ver este. 7.6 kilos. Y vamos a checar este. 9.4. Pues al parecer todos están bien. Vamos a colocarlos y vamos a checar nuevamente con el osciloscopio su comportamiento. Ya estamos de regreso aquí y podemos ver que ya le cambiamos los cables. Ya tienen los cables nuevos. Están los cables nuevos ahí, puestecitos. Están todos ahí igualitos. Está nuestra pinza de muestreo ya colocada. Y bueno, pues ya podemos ver la gráfica perfectamente pues trabajando. Ahí está. Ahí está, le voy a poner. Ahí está. Y ahí podemos ver exactamente el tiempo. Lo voy a mover para que podamos ver. Podemos ver el tiempo de chispa que tiene. Ahí está. Tenemos de chispa, a ver si se alcanza a ver. Ahí está, 1.46 milisegundos. 1.46 milisegundos, que es lo que debe de tener. Ahí está. En este caso estamos checando el cilindro número 4, que es el que muestra que está fallando en el escáner. Vamos a pasarlo al 1. Ahí está. Recuerden que este es un sistema de encendido por paquete de bobinas, entonces su hermana de la chispa siempre se va a mostrar al revés, porque en este caso la chispa está brincando de manera contraria. Aquí podemos ver el tiempo de encendido. Es de 1.5 también. 1.5. Más o menos 1.5. 1.5 milisegundos, que es este tiempo de aquí. Es el que tiene de encendido el 1 y el 4. Vamos ahora con el 2. Vamos a cambiar la pinza. Ahora vamos a ponerlo acá. Ahí está. Y misma situación. Pues al parecer ya está trabajando mucho mejor. Ya está trabajando mucho mejor, igual 1.5 milisegundos. Y vamos con el 3.
Ahí al parecer tiene un poco de ruido, pero igual anda cerca. Tiene 1.36 milisegundos de quemado. Y bueno, ya podemos ver igual que el motor ya está más estable. Ahorita le vamos a borrar el código para ver que ya no vuelva a registrarlo. Y vamos a ver qué pasa. Ok, continuamos.